bueno, me va. Yuli go on. Lax, Simon. Lax. Yuli go on. Standard, the bully go. Mida ma puntri valesti mõtlen? Oma tõusu lõppu jälle kiiresti, tõusu lõppu kiiresti, anna lõppu saa. Käest alla, jalgad on ahk, käest on tõusu. Keri, keri. Ülikõva, läheb, läheb. Aga järgina! Läks nüüd reid! Läks! Läks laua! Keri raigelt! Väga hea Kaarel, mine, püsi ära. Võta kinni, no. Ma sumi maha tuleme. Ei kujuta ette. Vanad pidid kuskil lund peitma. Peitsid teasta ka vastu. Jah. On olemas ka. Üks sulle on leikmed. Valge, kas jah, ma ei ole. Aga, keri ära anna! Ma konkreet.
Yes. Vill ni gå av vänner bara? Minu üks oli Pemari kasi, 316, aga tegelikult oli 32. See on 28 lõpis. Väga hea. Küll iga vana. Küll iga vana. Jaak Maja. Ei, Risto Mägi. Sama vormi. Mis on vormi ära tõttu? Jaaku vormi. Siit tuleb täiega antud. Läks, läks, Magnus. Keri, keri. Aska ei jää maha, reis. Ei lepi kolmanda kaasa. Op, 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 op. Lase, lase. Läks nüüd. Tõmba oks sisse, saad kätte. Häälik, see tuleb sul valge. Väike, väike, valge. Läks seal mõtta, kui see kakka on. Jaa, Slavka, jaa. Kukke. Saad kätte veel! Läks, läks, tee lõpp, vängsne! Saad kätte! Kerid lombil ära! Marko Liivastale 20 meetrit ees! Läks, läks! 10 on!